Hi, welcome back to Bilingual Storytime with the Huntington Beach Public Library. My name is Miss Maribel and I hope you're doing well. Espero que se encuentren bien. Amigos, friends, what do you think our theme is this week? Any ideas? ¿Qué piensan que es nuestro tema? If you guessed bubbles, you're right. Si adivinaron burbujas, acertaron. Our theme this week is bubbles. Nuestro tema esta semana son las burbujas. Are you ready? ¿Listos? Hola, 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 ¿y cómo estás? Muy bien, y espero que tú también. Hola, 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 ¿y cómo estás? Muy bien, y espero que tú también. Hello, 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 and how are you? I'm fine, and I hope that you are too. Hello, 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 and how are you? I'm fine, and I hope that you are too. Yay! Alright, friends, our book for this week is called Bubbles. Nuestro libro esta semana se llama Burbujas, and it was written by, escrito por Kit Chase. Kangaroo loved to blow bubbles. A Canguro le encantaba hacer burbujas. One day she saw some mysterious bubbles, so she followed the bubble trail. Un día miró unas burbujas misteriosas y decidió seguir el camino de burbujas. And she found Koala. Y encontró a Koala. Hello, said Kangaroo. Koala didn't say hello. Koala climbed a tree instead. Hola, dijo Canguro. Pero Koala no le regresó el saludo y decidió mejor subir un árbol. Said Kangaroo. Koala still didn't say a word. She took out a pinwheel, and Koala didn't want that either. Kangaroo took a lollipop out of her pocket. Koala didn't want it. Hola, dijo Canguro. Koala igual no le dijo nada. Canguro sacó una paleta de su bolsillo, pero Koala no la quiso. Y sacó un molinillo, pero Koala tampoco quiso eso. Bother, said Kangaroo, and slowly walked away. Cielos, dijo Canguro, y se fue caminando lentamente. Oh, he's sad. Está triste. Porque no le respondió Koala, because, Koala didn't answer or say hello back. Kangaroo sat down to think and blow bubbles. Soon, some bubbles floated by again. Canguro decidió sentarse a hacer más burbujas y de repente las burbujas misteriosas regresaron. Kangaroo and Koala blew friendly bubbles to each other. Canguro y Koala hicieron burbujas muy amistosas hacia uno y el otro. They blew small bubbles and big bubbles, crocodile bubbles and tiger bubbles. It was a happy bubble party. Hicieron burbujas pequeñas y burbujas grandes y burbujas con forma de cocodrilo y burbuja con forma de tigre. Era una fiesta feliz de burbujas. Suddenly, the bubbles began to stick together, and they grew bigger and bigger. De repente, las burbujas empezaron a pegar juntas y se hicieron burbujas grandes y más grandes. Oh no! And even bigger, the bubbles had
turned into a great big bubble monster. And it was heading right towards Kangaroo. Y se hicieron más grandes todavía. Las burbujas se habían convertido en un gran monstruo de burbujas y estaba yendo hacia Canguro. ¡Oh, no! Yikes! Squawked Koala. Help! Squeaked Kangaroo. ¡Oh, no! Dijo Koala. ¡Ayuda! Gritó Canguro. All of a sudden, Koala felt brave. Let's go get that bubble monster, said Koala. De repente, Koala se sintió muy valiente y le dijo, vamos a ir a deshacer ese ese monstruo de burbujas. ¿Y qué hicieron? What did they do? Yeah, they popped all the bubbles. Reventaron todas las burbujas. Kangaroo and Koala looked around. The bubble monster was gone. Hello, said Kangaroo. Hello, said Koala, and Kangaroo had bubblegum in her pocket. Canguro y Koala miraron a su alrededor. El monstruo de burbujas había desaparecido. Hola, dijo Canguro. Hola, dijo Koala. Y Canguro tenía chicle en su bolsillo. And they blew bubbles happily ever after. Y hicieron burbujas felizmente por siempre. The end. Yay! All right, my friends. So, our flannel for this week is called 5 Little Bubbles. Nuestra rima entera se llama 5 pequeñas burbujas. So, we're going to count. Are you ready? We're going to count in English first and then in Spanish. Vamos a contar en inglés y después en español. 1, 2, 3, 4, 5. 5 little bubbles. ¿Y en español? 1, 2, 3, 4, 5. 5 pequeñas burbujas. 5 little bubbles floating to the floor. 1 bubble pop. So now there are, ¿cuántas? Habían 5, una flotó al suelo, se reventó y ahora ¿cuántas quedan? Let's count. 1, 2, 3, 4. 4 little bubbles. ¿Y en español? 1, 2, 3, 4. 4 burbujas. 4 little bubbles, round as can be, redonditas. 1 bubble popped. Se reventó. So now there are, how many? ¿Cuántas quedan? Let's count. 1, 2, 3. 3 little bubbles. ¿Y en español? 1, 2, 3. 3 pequeñas burbujas. 3 little bubbles floating to you. 1 bubble pop. Se reventó. So now there are, ¿cuántas? 2. Very good. 1, 2. 1, 2. 2 pequeñas burbujas. 2 little bubbles having so much fun. Se están divirtiendo. 1 bubble popped. Una se reventó. So now there is 1. Very good. Una burbuja. 1 little bubble shaped like the sun. That bubble popped. Se reventó. So now there are how many? Yes, none, cero, ninguna. Bravo! Give yourself a hand. Good job, my friends. Muy buen trabajo. Okay, our next song is called Bubbles. Nuestra canción se llama Burbujas. I'm going to sing it once so you can hear the words and see the movements. We'll sing it a second time all together and then a third time in Spanish. La voy a cantar una vez para que oigan las letras, vean los movimientos, después la cantaremos todos juntos y una tercera vez en español. ¿Listos? Ready? There are bubbles in the air, in the air. There are bubbles in the air, in the air. There are bubbles in the air. There are bubbles in your hair. There are bubbles in the
There are bubbles way up high, way up high. There are bubbles way up high, way up high. There are bubbles way up high. There are bubbles in the sky. There are bubbles way up high, way up high. There are bubbles way down low, way down low. There are bubbles way down low, way down low. There are bubbles way down low. There are bubbles on your toes. There are bubbles way down low, way down low. There are bubbles everywhere, everywhere. There are bubbles everywhere, everywhere. There are bubbles in the air. There are bubbles everywhere. There are bubbles everywhere, everywhere. Yay! All right, my friends, do you have it? Look in it. All right, let's do it all together. There are bubbles in the air, in the air. There are bubbles in the air, in the air. There are bubbles in the air. There are bubbles in your hair. There are bubbles in the air, in the air. There are bubbles way up high, way up high. There are bubbles way up high, way up high. There are bubbles way up high. There are bubbles in the sky. There are bubbles way up high, way up high. There are bubbles way down low, way down low. There are bubbles way down low, way down low. There are bubbles way down low. There are bubbles on your toes. There are bubbles way down low, way down low. There are bubbles everywhere, everywhere. There are bubbles everywhere, everywhere. There are bubbles everywhere in the air, in the air. There are bubbles everywhere, everywhere. Yay! Good job, my friends. Now, are you ready to do it in Español? All right, here we go. Hay burbujas en el aire, en el aire. Hay burbujas en el aire, en el aire. Hay burbujas en el aire, hay burbujas en tu pelo. Hay burbujas en el aire, en el aire. Hay burbujas en lo alto, en lo alto. Hay burbujas en lo alto, en lo alto. Hay burbujas en lo alto, hay burbujas en el cielo, hay burbujas en lo alto, en lo alto. Hay burbujas muy abajo, muy abajo. Hay burbujas muy abajo, muy abajo. Hay burbujas muy abajo, hay burbujas en tus pies. Hay burbujas muy abajo, muy abajo. Hay burbujas en todas partes, en todas partes. Hay burbujas en todas partes, todas partes. Hay burbujas en el aire, hay burbujas en todas partes. Hay burbujas en todas partes, en todas partes. ¡Bravo! Muy buen trabajo, amigos. Good job. All right, my friends. Now, what do you think is our word this week? ¿Qué creen que es nuestra palabra esta semana? ¿Alguna idea? ¿Qué piensan? What do you think? If you guessed bubble, you're right. Si adivinaron burbuja, acertaron. Our word this week is burbuja. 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 Bubble. And now, my friends, it's time to go. Adiós, amigos. Adiós, amigos. Ya me voy. Ya me voy. Me dio mucho gusto estar con ustedes. Adiós, adiós. Goodbye, friends. Goodbye, friends. It's time to go. It's time to go. I had lots of fun. It's story time today. Goodbye. Goodbye. Take care, friends. See you next time. Cuídense. Nos vemos a la próxima. Adiós.